Үтүө сарданан күндү күөх экраны көрөөччүлэр, эһиги көрөҕүт саха сатаабата суох биэриитин. Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Симэх галерея тэрийбит Саха Республикатын картатын быыстапката бу балаҕан ыйын хүрбэ биэс күнүгэр дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Ааспыт биэриибитигэр бу быыстапка тэрийээччилэрин кытары кэпсэппит буоллахпытына, бүгүҥҥү биэриибитигэр түмсүү салайааччыларын уонна маастардары кытары сиһилии билсиэхпит. Үтүө сарданан барыгытыгар өссө төгүл аттыбар турар Ольга Ивановна Жиркова. Ольга Ивановна, үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ бу кэннибитигэр турар карта туһунан сиһилии көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ уонна сырдатан саҕалыахха. Республикатааҕы народ айымньытын дьиэтин бырайыага. Бу картаны любительскай объединение, любительскай түмсүүлэр оҥорон таһаардылар. Культура, культура, культурно-досуговый учреждениелар, любительскай объединениелара, кинилэр мастердара. Сөп, оттон республикатыгар 34 оройуон бар, улуус дии. Интересный, бу карта уникальная, уникальная. Уникальная. Уникальная диэн хас 34 улуус барда кытынна. Ол хас биирдии улуус бэйэтэ бэйэтин эскииһинэн, бэйэтин картатын оҥордо, оҥорон таһаарда. Биһи холобур шаблон биэрбиппит, макет. Ол шаблонунан кинилэр форманнан туох бэйэлэрин карталарын тугунан тугунан дьарыктаналларын, тугунан улуус киэн туттарын, биллэрин бу картаҕа көрдөрдүлэр. Оччоҕуна хас биирдии улууска эһиги макеты бэчээттээҥҥит ыыппыккыт. Ол онуттан улуус маастардара хайдах бэйэлэрин көрүүлэринэн оҥорон эһиэхэ төттөрү ыыттахтара дии. Оннук. Оттон бу картаны барыбыт бу кэлбит карталары барытын биһиэхэ түмэн биэрдилэр, тигэн биэрдилэр. Биһиги түмсүүбүт норуот айымньытын айымньытын дьиэтин түмсүүтэ Арктик Арктик диэн түмсүү. Ол бу маны тигэн биэрдилэр, уопсай холбоон биэрдилэр, холбоон биэрдилэр. Бу холобур Нижнеколымскай улуус картата балык тириитинэн балык тириитинэн оҥоһуллубут. Араас технологиянан оҥорбуттара картаны. Бу балык тириитинэн оҥоһуллубута. Бу Аллайыаха киэнэ чокурдаах тугунан оҕуруоннан тигиинэн оҕуруоннан тигиинэн оҥорбута. Бу оленек оҕуруоннан тикпитэ. Ленскай бу, бу например, Өймөкөөн улууһа бу туох вышивкалаабыта, Усть Майя эмиэ вышивка, бу Ленскэй киэнэ эмиэ вышивка. Аха, оттон хас биирдии маннык чугаһаан көрдөххө бу картаны барыта нууччалыы эттэххэ олох детальнайдык оҥоһуллубут дии. Хас ымпыга, чымпыга, онна дьүһүнүн дьүөрэлиитэ даҕаны олус сырдык уонна кэрэ көстүүлээх буолан тахсыбыт. Наһаа интэриэһинэй карта буолан таҕыста. Отой бэйэҕит түмсүүгүт туһунан кылгастык кэпсиэххит дуо? Биһи түмсүүбүт түөрт сыл буолла. Түмсүүбүт Арктик диэн ааттаах. Манна Дьокуускайга баар. Манна Дьокуускайга норуот айымньытын дьиэтигэр баар. Ото сүрүн хайысхаҕыт Биһи декоративно-прикладной искусствонан дьарыктанабыт. Кыбытан тигэбит уонна бу картаны түмпүппүт. Дьон эһиэхэ хайдах кэлэрий? Кимнээх баалларый түмсүүгүтүгэр? Түмсүүбүтүгэр бэйэбит үлэһиттэрбит уонна баҕалаах дьоннор бааллар. Мастер-класстары иһин ыытаҕыт тохлобура нэһилиэнньэҕэ? Мастер-класстары ыытабыт. Биһиэхэ холобур ити түмсүүбүтүгэр руководитель Шашлыкина Татьяна Николаевна диэн норуот маастара, республика маастара, Россия маастара. Онтон бу акция биллэрбиттэрэ дии бу хаас. Ол ону хантан билбиккитий дуу эбэтэр хайдах тэрийэн Чувашияҕа Чувашиялар карта тикпит этилэр ол онно тохтааммыт онтон биһи вдохновение ыламмыт бу картаны эмиэ бэйэбит картабытын эмиэ тигиэххэ диэн буолбута уонна бары улуустарга биллэрбиппит картаны тигиэххэйин хайдах ылыныларый улуустар о үөрэ көтөлбүттара уонна астымыттара аҕай маастардар бары көхтөөхтүк үлэлээбиппит. Онтон холбура бириэмэтинэн кэрчиктээх этэ да? Бириэмэтинэн кэрчиктээх этэ. Биһи, например, в конце марта биллэрин бараммыт, июль, начало июля, 10 июля уже хомуйбуппут. Олох үлэлэри Үлэлэр хомуйбуппут улуустан. Ол иһин Ыксы-ыксы. Онтон өссө бу 34 үлэни бартын күүтэҥҥит, эһиги түмсүүгүт бартын холбоон биэрдэҕэ дии. Арктик түмсүү бартын холбоон биэрбитэ. Онтон бу макетын диэххэ да хас биирдии тугун бэчээттииргэ ото билет кээмэйин табарга төһө уустук этэний? Оны би дизайнердаахпыт Владимир Дойдуков диэн ол дизайнербит манык оҥорбута. Онуттан биһи ол баннерга бэчээттэтэн баран кырыттан баран биэрбиппит шаблону. Аха, холбуургутугар мээнэ ылан тик-тигит туу тугара техникалаах албастаах бэйдэ. Бэйбит албастаахпыт, ону наһаа эрэйдээх этэ, барыларын холбуур, потому что тоҕо диэтэххэ материал атын-атын материал. Холбуур бу балык тириитэ, холобур бу сукно, холобур бу таҥас, ол иһин тигэргэ бисер, тигэргэ наһаа эрэйдээх этэ. Төһө улахан картаны бу хаста хастаах? Бу карта 2 метр метр тоҕуһун размердаах. Оннук размердаах картаны бу тигэн таһаардыбыт. Уонна бары үөрэ-көтө бу быыстапкаҕа туруордаххыт кытынныбыт. Ольга Ивановна түмсүүгүтүгэр оттон улаханнык махтанабыт. Маннык курдук улахан олус кэрэхсэбиллээх үлэни оҥорон таһаарбыккытыгар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит салгыы баран иһэбит. Билигин Нам улууһун Кырдаһын түмсүү оҥорбут картатын сиһилии көрүөххэйин. Надежда Васильевна үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Аһача кылгастык отон бэйэҕит түмсүүгүтүн уонна бу картаны хайдах, ханнык материаллартан оҥорон таһаарбыккыт туһунан кэпсиэххэйин. Биһиги саха чулуу уола Максим Киров Аммосов төрөөбүт нэһилиэгиттэн Хатырык, Нам улууһуттан Хатырык сириттэн сылдьабыт. Биһиги түмсүүбүт тэриллибитэ алтыс сыла. Манна 12-13 чилиэттэр бааллар. Онтон бу сайын вышитай карта акцията биллэриллибитигэр биһиги бары сөбүлэспиппит. Ыыппыт били туохтанан макетынан макетынан куоракка киирэммит туох цветнойга бэчээттиттэн черно-белайга бэчээттитэн макет оҥорсууппут уонна үллэстэн бараммыт тигэн саҕалаабыт. Биһиги буоллааны били сукунаннан үлэлиир буоламмыт буоршача сукуна арааһын көрдөөппүт, куоракка киирэммит уонна туох быысапка сабын көрдөөн булан онно бириэмэ бөҕөтө иһин барбыта. Манна кытыннылар партизан нэһилиэгиттэн быысабайдьыт кыргыттар. Айтик диэн ааттаах эмиэ түмсүү бар. Уонна туран бу Хатырык нэһилиэгиттэн Карадаһын кыттар уонна Нам улууһун сыантырыттан Түөлбэ диэн оҕо сыантыра бар. Ол онно норуот маастара салайааччы преподаватель үлэлиир. Ол кини дьон оҕолорун мунньаан уонна урут бүтэрбит оҕолорун билсэн кинилэр кыттыспыттара. Уопсайа 34 иистэнньэҥ кыттыбыта. Бу маны дьэ биһиги биирдиилээн улуустарынан үллэстэн тигэн бараммыт, мунньаммыт, холбуубут, ол холбоон бараммыт кыраныыссалаатыбыт. Кыраныыссалаан баран бу таһын биэтэһин игин тигиитэ элбэх баай үлэттэн тахсыбыта. А так ол Туймаада ыһыаҕар биһиги ситэрбэккэбит эрэ кыттыбыппыт, конечно. Оттон кылгас бириэмэ Кылгас, олус кылгас бириэмэтэ. Ону бу наһаа элбэх быысабай үлэтэн элбэх бириэмэни ирдиир буоллаа Ол иһин но биһиги күн аайы олох хойукка диэри олороммут бэрт кылгас бириэмэ тикпиппит. Онтон бу карта материала сукуна диэтигитти. Аха, онтон дьүһүнүн дьүөрэлээһинин хайдах таллыгытый уонна хас биирдии улуус символын диэххэ да оҥорон таһаардыгытый. Онтон биһиги ол карадаһынан сукунаннан тигэр буоламмыт сукуна арааһын көрдөөбүппүт. Но күчүмэҕэйдэрдээх эбит. Олох киһи кыайан булбат эбит бараас дьүһүнү. Ол макетка олоҕурдахпытчы. Ол макет дьүһүнүгэр сөп түбэһиннэрэ сатааммыт биһи көрдөөбүппүт. Онтон эмиэ ол дьүһүннэринэн саптарыы булаҕын. Уонна туран ханнык улууска били уопсай дьарыктарын ордук подчеркивать сатыыр буоллахпытчы. Ол иһин былаана манна көстөрүн курдук холобура Нам улууһа ити туохтаах куба бэлиэлээх мииннэй алмаас алмаас. Көстөр. Улуустар гербэлэрин. Уонна улуустар гербэлэрин киллэри атаатыбыт. Бу аан бастаан сукунаны үлэлээһиҥҥэ саҕалааһыҥҥа биир саамай кыра балтыбыт кэлэн хатырыкка кэлэн үөрэтэн биһиги аан бастакы үлэбит улахан үлэбит чаппараахтан саҕаламмыта бу түмсүү. Онтон саҕалаан дьэ уопсайа бу алты сылбытыгар бардыбыт. То манна араас идэлээх ийэлэр, эбээлэр кыттан кыттыһан үлэлиибит. Араас хайысхалаах үлэһиттэр биир түмсүү буолан биир түмсүү буоламмыт дьыаланан дьарыктанар буоллахпыт. Дойдубут, улууспут, республикабыт туһугар ис сүрэхтэн ыалдьар дьоннор бука бары үлэлиибит. Надежда Васильевна, то бу акция бэриллибитигэр эһиги сүбэлэҥҥитин тутатына биэрдэххит Оннук. Үөрүннэ. Онтон туох ирдэбиллээх этэний? Бу акция ирдэбилэ буоллаана туох биэрбиттэрэ таҥаска картаны уруһуйдаан биэрбиттэрэ. Биһи ол 2 метрэлээх, метр тоҕуһуоннаах размерга уонна туран бу художник уруһуйдаабыт дьүһүнүгэр олоҕуран ол онтон искажайдаммакка биһи таҥаһы көрдүү сатаатахпыт Сөп. Ча махтанабын. Надежда Васильевна бүгүн ото түмсүүгүтүн кытары кэлэҥҥит биһиги биэриибитигэр кыттыыны ылбыккытыгар, оны тобу үлэҕит түмүгүн дьон-сэргэ көрбүтэ буолуо диэн эрэнэбин. Сөрү түмсүү сылгы түүлээбит түүтүнэн оҥорон таһаарбыт картатын билигин Мария Николаевна Аманатова кэпсиэҕэ. Өтө сарданан. Аха, дьэ, Мария Николаевна, кылгастык бэйэҕит түмсүүгүт туһунан бу карта төһө өр бириэмэ иһигэр оҥоһуллан тахсыбытын кэпсиэххэ. Биһиги сөрү түмсүүгэ уопсайа 11 иистэнньэн бар. Онтон бу картаҕа толору 11 киһи үлэлээтибит. Бэйэбит оттон биһиги түмсүүбүт 5 сыллаах юбилейын былырыын атын быһаас буолла диэн ситим арт-галереяҕа быыстапка туруорбуппут. Онно же бу биһиги вышитая карта туһунан Яна Викторовна эппитигэр онно же түргэнник миэхэ төбөбөр киирбитэ. Бу маннык оҥоһуллуо диэн сразу материала туоҕа хайдах оҥорору миигин төбөбөр үлэлээн киирэн барбыта. Ол иһин бу биһиги вышивка буолбатах эрээри бу сылгы түүлээбит түүтүнэн диэммит Маннык эмиэ оҥоруохха сөп диэн бу норуокка дьоҥҥо көрдөрөөрүбүт оҥордубут уонна кыттыстыбыт диэн онтон биһи наһаа үөрэбит. Дьон сөҕүүтүн ыламмыт, дьон махталын ыламмыт, биһиги бу түмсүү бары наһаа үөрэ сылдьабыт диэх. Аха. Онтон сылгы түүлээбит түүтэ кылтан уонна сиэлтэн туох уратылааҕый? Сылгы түүлээбит түүтэ саамай туга диэн наһаа сымнаҕас буолар кини. Сиэлтэн кылтан олох сымнаҕас уонна кыппай кылгас буолар. Ону таһынан кини саамай туоҕа диэн киһиэхэ тиэрдимтиэтэ диэн кини тыыннаах информациялаах. Ол аты биһиги сылгы түүлээбит түүтүн тыыннаахтыы били саас түүтэ түһүүтүгэр онно тыыннаахтыы хомуйан ыламмыт хайыбыт. Онтон сиэлин, кылын, холобур өлбүт сылгыттан игин өлбүт информация диэххэ сөп буоллаа дии. Биһиэнэ буоллулаан буолуох именно тыыннаах информациялаах карта турар диэн. Сөп, мантан биһиги холобур имэрийэн даҕаны энергиялыахпытын сөп, көрөммүт даҕаны энергиялыахпытын сөп, уонна кэпсээн даҕаны дьоҥҥо тиэрдэрбит барыта бу кини тыыннаах диэммит биһиэхэ айылҕа туга. Сөп, онтон төһө өр бириэмэ оҥоһуллар эбити уустуга туохха хатарый? Уустуга диэн оттон биһиги бэйэбит били материалбыт бэйэбититтэн буолан наһаа ити материал көрдөөһүнүгэр уустугурбатахпыт. Ол гынан баран бэйэм барытын түүлээн дьүһүннэрин, өҥнөрүн араарарга уонна таһаамай бу туохха улахан технология диэн улахан губкаҕа били тобулута анньан иннинэн тобулута анньан сыһыараммыт бу оҥордубут. Уустуга онно баар. Сыһыарыытыгар. Сыһыарыытыгар аха. Хас биирдии бу маннык туоҕу туохтаан тыкайдаан тобулута анньан иннинэн оҥордубут. Саамай уустуга онно. Уоннаттан бириэмэтэ онтон бу карталар курдук ол ыам ыйыгар бэриллибитэ уонна Туймаада ыһыаҕар уже бүтэрбиппит. Ол ата ый. Ол ата арый ыйтан ордук Арый арый ыйтан ордук аха оҥордубут. Ону олох бэлэм картаны Туймаада ыһыаҕар дьон-сэргэ көрүтүгэр турурдубут. Олох бэлэм турурбуппут сразу. Онтон инникитин былааҥҥытыгар бу карталар ханна туруохтаахтарый дуу, ханнык быыстапкаларга кыттыыны ылыаххытын баҕараҕытый? Оттон биһиги бу быыстапканы бэҕэһээ ити туох түмүгүнэн эппиттэр оттон бу валяние ол ата Хатайдааһын еген туган курсуга кыттыаххытын сөп диэтилэр. Онто ханна төбөбүт батарынан выставкаҕа кыттар былааннаахпыт. Сөп. Онтон 11 мастер үлэлэстэ диэтигит да? Хас биирдии улуус, 34 улуус кэрчиктэринэн араҕыстаҕа дии. Ол ону отон хас биирдии хардыытын диэ кылгастык кэпсиэххэ да? Аан бастаан оттон биһиги бу материалбытын атыыласпыппыт. Бу фетрга анньыбыппыт. Фетрбытыгар улахан губка булбуппут анныгар түгэҕэр сыалай матрас диэби курдук. Уонна баба Хас хос буллаҕа диэччэҕинэ? Биир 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 улахан матрас губка. Онно үрдүгэр фетрбытын ууран бараммыт дьэ аан бастаан бу границаларын оҥорбуппут. Онтон уонна эмиэ били туохха компьютернай тугунан бэчээттэтэммит маннык 34 тугу араараммыт хастыы тэ умнан кэбистим сүрбэ үс этэ сүрбэ түөрт устууканы араараммыт маннык эмиэ бу туохтарынан барбыппыт границаларын оҥорбуппут бастаан уонна дьэ бары саба түһэммит төгөрүччү олороммут эн маны эн маны диэн хайдыһаҥҥыт оттон биир улахан оҥоһук түмүгүн күндү көрөөччүлэр бу эһиги күөх экран нөҥүө көрөҕүт маны бүтэрэн бараммыт саамай бүтэһигэр дьэ бу основатын эмиэ бу барбикке оҥорбуппут суругун бисиги барыта Вера Дмитриевна Номулууһун кубатын бу курдук техниканнан оҥоролорор. Вера Дмитриевна үтүө Үтүө Дьэ, бу техника туһунан олус кылгастык көрөөччүлэрбитигэр кэпсээн ааһыахха. Бу техника ман бу сылгы түүлээбит түүтүнэн бу туохтааммыт специально инньэннэн запилетка ойуу түһэрэммит бу хас биирдии тугу түүнү сүмэҕэһи маннык уже туохтаан дьөлүтэн ньаммыт уже ойуу таһаарабыт. Оччоҕуна бу курдук кумаахыга ойуутун түһэрэн бараҥҥыт иннен бу маннык анал инненнен Специально инненнен бурдук уже тыкайдаамыт уже ойуубутун туохтубут таһаарабыт. Онтон бу аллараатыгар хайдах буолуохтааҕый? Онтон аллараатыгар былааны бу туох хайыбыт губка урабыт, өстө маннык инне батыр киирдин диэн, онтон плеппитин урабыт. Онно бу уже контур ойуубутун, онно дьэ тыкайдаан барабыт. Маны тыкайдыга бу миэхэ көмөлөһөн этэ хас биирдии түн тугу олох мурдук тысаатыны араараллар, араардаххана эрэ хайыыр. Онтон мин ыламын дьэ манна бурдук чөмөхтүү уура түһэн бараммын, дьэ бу туохпунан специально бу да тыкайдаан барабын. Бу тыкайдаһына сүрдээх туох бытаан үлэ элбэхтик тыкайдыах наада. То Мария Николаевна бу курдук түүнү барытын кээмэйинэн араарар буллахыт дии. Аха, өҥүнэн, кээмэйинэн туохтааммыт төһөҕө туох тиийэрин намна уже бэйэбит туохтаан билэбит хаба туохтаа диэхэбит. Таарыйан көрүөм эрэ. Таарый бу. Аа, олох сып-сымнаҕас буолар эбит дии. Аха. Отон ньучалы лен пух тенер буолла дии. Аха, түүлээбит түүтэ. Маннык туох баҕара түүтүнэн оҥоруохха сөп диэн толкуйга кэллим мин. Ээ, саҥа хайысха курдук. Аха, саҥа хайысха курдук. Коска да түүлүүр, ынах да түүлүүр, ыт да түүлүүр, кролик да түүлүүр, барытын маннык киһи тугу баҕарар оҥорон сөп эбит диэн толкуйга кэллим мин. Екатерина Николаевна үтүө хассардынан дьэби көрдөхпүнэ, сылгы түүлээбит түүтүн сыымайдыы олороҕун. Үтүө хассарданнан, аха бу сылгы түүлээбит түүтүнэн бу сыымайды олоробут, ону бile маннык бидии-бидии быраҕаттыыгын, ары туох барыта маннык көпсөркөй буолуон наада, ол иһин бу маннык тыыкайдааммыт, ээ сыымайдааммыт маннык көппөххөй гына оҥоробут, бэлэмниибит, аһаа бу кубабытын оҥоробутугар. Кырдьык даҕаны олус үчүгэй оҥоһуллубут картаны көрдүбүт. Интэриэһинэй техникалаах диэххэ диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Антон инникитигэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабын түмсүүгүтүгэр. Махтанабын. Күндү көрөөччүлэр, кырдьык даҕаны олус интэриэһинэй техникэннэн оҥоһуллубут карталары көрдүбүт. Симэх арт-галерея тэрийбит быыстапкатын бу алтынньы ый ахсыс күнүгэр диэри Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын киинигэр кэлэн көрүөххүтүн сөп. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри.